Nyob zoo na Tsheej Muas na, kuv hnub no kuv xa ob peb lo lus no tuaj rau koj thiab na. Pom koj cov mas koj ntsib teeb meem tiag tiag li os. Tias koj kuj tsis hais thiab yom. Tej lus no yog koj hais koj na. Koj hais qhia koj, qhia koj tus kheej ne, tej qe no koj qhia koj ne, koj tias koj twv txiaj yuam pov koj mus nyob nkuaj lawm no ne. Ho koj lub tsev koj tias koj nyob ntawd los kuj tsis yog koj lub thiab. Koj lam thuê nyob xwb ne, koj kuj tsis muaj tsev ne. Ho tus phooj ywg Tshav Lauj los nws kuj tsis muaj vaj muaj tsev thiab. Neb mas tab tom sib haum ua cas os? Tab tom sib haum ua cas ho koj thiab koj poj niam, neb niam tias nram ntej koj mas lub hlub neeg mas yus tej pom tej tus yuav tej qaib qus los mas coj mus tua noj mas koj yeej tshwm nyiaj coj mus yuav tso lawm. Tab tam sim no peb paub kiag koj lub niag plab thiab koj lub niag siab dag noj dag haus ntxias neeg li ub li no lawm os. Kuv hais koj na, tsis thawj mas kuj teb los kuj yog, qee los kuj yog lawm thiab no mas. Tab tsis tau pom ib tug Hmoob hais tias yuav ua tau ua li koj ua lauj. Yog koj twb no cas koj tsis hlub koj niam koj txiv li koj hlub tus Tshav Lauj mas? Cas koj tsis nrog koj niam koj txiv nyob mas? Koj mus nyam ib tug xob txhiaj ne los nrog koj nyob ne. Ho tam sim no koj tseem comment rau koj tseem tias tus muam Qee Muas los yog dab tsi no ne? Peb cov Hmoob Muas na muab qhov xov xwm neb, nrog neb sib txeeb pim ua los sib txeeb paum txeeb pim ua ne. Ho yog los yog neeg haus yeeb ne, nyiaj tag tsis mus yuav yeeb rau nws haus, ces kuj mus haus dej haus cawv ne. Tes neb thiaj li ua li ntawd na. Xav luag koj kawg thiab os, thaum tau nyiaj lus las noj mas nim ua muaj qab hau hlo na, yog no nyiaj lus las mob plab tuaj na yog lauj. Koj poj niam neb na, thiab Tshav Lauj nej na, nej peb tug neeg liam neeg kaub huam. Koj thiab Tshav Lauj yog ib neeg kaub huam na. Koj los yog neeg txhaum plaub, yog neeg twv txiaj yuam pov, twb mus nyob nkuaj tawm los. Koj tsis muaj cai los mus nrog luag cov neeg sab nraud tawm tsam ho, neeg poob hwv cheej ne, poob hwv chim ne. Koj tawm tsam ntau ces luag muab koj foob kiag mus nram tas npluaj thiab thib lawm ces lawv rov qab coj koj mus nyob kiag nkuaj ntawd ho. Tes tseg koj tus poj niam tso, Tshav Lauj mam ua tus xyuas xwb ntawd ho. Yus teej yus tus yog lawv tus ne. Nyob nyiam Tshav Lauj ne, nws nyob nws vaj nws tsev, nws nyob nws, yog nws nyob nws lub ntuj twg los koj mus nrhiav nws los ne. Koj kuj paub, koj mus coj nws los ne, koj mus nrhiav nws los ne, koj coj los ntxias nyiaj Hmoob Meskas noj ne. Tam sim no los as, tam sim no koj paub meej tias zoo li cas lawm ka. Nws haus yeeb haus tshuaj tuaj ne, nws thiaj li ntaus neeg ne. Yog koj lam mus tej nws muab koj xyuas kiag no ho, koj tseem ib cuab hnyav ntxiv na. Kuv xav tias koj kuj tsis yeej tus phooj ywg Tshav Lauj thiab na, nws tseem tsog ntsis koj na, tseem zoo nraug dua ntsis koj thiab na. Kuv xav tias koj poj niam nyiam nws thiab ntag lauj. Tab mas kuj zoo thiab los mas. Ho cia cov txiv neej twb yuav yuav ob tug poj niam lawm, ho cia poj niam ho yuav ob tug txiv neej thiab ho nyob li cas thiab mas yawg. Txiv neej twb yuav yuav niam yau ne, ho cia cov poj niam ho yuav ob tug txiv thiab, ho yuav ib tug txiv yau los phim yus thiab, tes nej tau hlob thiab tij thiab kwv ne. Yog kawg li, peb teb chaws Nyab Laj no lawv tias poj niam thiab txiv neej vaj huam luaj sib luag no. Peb txiv neej qee leej twb muaj peev xwm yuav tau niam yau lawm, zaum no koj poj niam kuj yuav tau txiv yau thiab kuj zoo thiab mas yawg. Haib tiag tiag koj. Lub teb chaws Nyab Laj no ces kuv nyuam qhuav pom neb ob niam txiv no twb ua tau nej poj niam twb yuav tau txiv yau xwb lauj. Kuj zoo los mas tej hmo koj mus vav ces Tshav Laj ho los nrog koj poj niam pw. Tej hmo Tshav Laj mus vav ces koj ho mus nrog koj poj niam pw los tau mas. Noj tsis vav kiag tis yoo ib pluag na. Yog lawm lauj. Coj Tshav Laj los ua yus tus kwv yau, ua yus tus poj niam tus txiv yau los kuj zoo lawm mas. Txawm xav tias peb yog txiv neej na kuj twb yuav yuav niam yau lawm thiab na yawg. Thaum ntawd ces nyob dev dev sib txeeb maum tes sib tos li. Sib txeeb maum tes sib tos li yog tej dev na. Lawv tias ob tug txiv tsov koom ntawm ib tug muam tsov ne. Tab kuj zoo mas peb teb chaws Nyab Laj no kuj qhuav pom koj thiab lauj. Hlob Lem Vaj thiab npawg Txhob Txwm 52 thiab lawv ob tug kwv tij nyob teb chaws Nplog thiab cov kwv tij zaum Hmoob Nplog na lawv twb kuj qhia txhua lawm. Tab kuj zoo li peb teb chaws Nyab Laj no, teb chaws Nyab Laj no kuv kuj tau pom ib tug no poj niam yuav ob tug txiv thiab. Xyov lawv tiam tag los lawv kuj muaj ntawd thiab lawm yog lawm. Kuj zoo los mas. Ho koj na, koj mas tam sim no mas koj qhib koj lub siab lim hiam, lub siab dag noj dag haus, lub nyuag siab phem thoob lub ntiaj teb na. Tus me nyuam yaus koj av twb tsis ntseeg koj. Koj nyiam dag tias koj yuav ua lub tsev Tshav Lauj nyob ne, koj twb ua tau ne. Tes Tshav Lauj nrog koj poj niam pw mas yog lawm lauj. Yog koj tseem hais ntau tes Tshav Lauj yeej hais tias ntawd ho. Thaum ua ntej thaum kawg na, xav zoo tso yog koj twb mus nyob tej zag nkuaj los na. Tiag koj tsis tau nyob zag nkuaj li os. Koj twb nyob tej zag nkuaj los na, tsam koj rov qab mus nyob nkuaj thiab ho. Koj txoj kev koj nim siv koj lub maib hais tias yuav ua ua no na. Koj twb yog neeg phem ne, koj ntaus koj poj niam ne. Tsis txaj muag los cas? Koj txaj muag xuas nws ob ceg mas koj kuj tsoob nws mas, yog nws tsis pub koj txiag na. Nws tsis pub koj txiag koj thiaj muab nws ntaus los? Yog, yog lauj. Nws tsis pub koj txiag, koj thiaj muab nws ntaus lauj. Txiv neej yog tias poj niam pub yus txiag yeej tsis ntaus nws ib zaug na. Yus poj niam mus tau qhov tom ntej qhov loj dua, qhov zoo dua, qhov tawv dua lawm ces yus txiag tis kuv yees ne. Tes lawv tsis pub koj txiag ces koj npau taws os, koj thiaj muab nws ntaus os. Tab mam na, ntim pub koj txiv kuj yog lawm. Yog koj ntaus nws mas koj yuav rov qab mus hlob kav hlau no ho rov qab mus ke tuj na, koj qhuav los tsis tuj los na. Txoj kev na, tshaj laug neb ob tug niag tsis muaj vaj muaj tsev na koj na. Koj xav zoo heev los? Peb cov Hmoob Muas los twb muaj ib tug liam li koj na yog. Koj twb liam li koj na. Yog na, maj mam na, maj mam rov qab mus hlob kav hlau na. Tab koj poj niam twb yuav tau txiv yau thiab os. Nkawd sab lag ua tej koj tau mus hlob kav hlau ntag ho. Nyob zoo koj na, ces faib koj tus kheej os. Tsam ib ntsis nkawd sab laj tau koj mus hlob kav hlau lawm ces yus poj niam yog lawv poj niam na. Tshaj lauj no, Tshaj Muas na. Tam sim no lawv yeej tsis txhawj koj li ntag ho. Poj niam yeej tsis txhawj koj ntag ho. Koj mus ces poj niam hib hib qau nyob ntawd lawm yeej tsis txhawj no ntag ho. Nyob zoo koj. Txawj ua paum mas tsis sib haum ua paum tiag na. Tsis txawj ua mas lwm hnub yus paum yog lawv paum os, yus tsis ua lawv ua no. Mam sib ntsib dua lwm daim video na.